Croeso I Peniwel. Heddiw, da ni'n mynd I addoli Duw da'n gilydd. Heddiw, da ni'n mynd I gofyn 3 cwestiwn. Pam gwrando ar Iesu? Beth mae Iesu'n dweud? Yn drydydd, sut allan ni'n neud e? Wel, heddiw te ni'n edrych ar y comisiwn mawr a ychydig bach o y sefyllfa yna pan mae yr arglwydd Iesu yn esgyn yn ôl i'r nefoedd hefyd. Yr hyn mae'n I ddweud wrth y disgyblion. A byddwn ni'n gofyn 3 cwestiwn y bore yma eto. Ond cyn I ni wneud hynny, dwi am I ni just cymryd eiliad I atgoffa'n hunain o'r hyn ni wedi ei glywed hyd at y pwynt yma ers I ni fod yn y lockdown o'r petai. Felly, reit nôl at y Pasg a chydig cyn y Pasg, ni wedi clywed am farwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist. Ni wedi gweld ei ymddangosiadau I sawl person gwahanol o Mair i'r 2 ddyn ar y ffordd I Emmaus ac yna y disgyblion. A ni wedi gweld fod y ffordd oedd e'n datguddio ei hunan, nid yn unig yn gorfforol, nid yn bennaf yn gorfforol, ond yn ei air ac yna wrth iddo fe wneud gweithredoedd grymus fel gyda'r pysgod wythnos diwetha fod e'n datguddio ei hunan i'w bobl. Ioan, wrth gwrs, yn datgan yr arglwydd fe yw wrth iddo fe sylweddoli pwy sydd ar waith fan hyn. Ac yn ola wedyn fe glywson ni fod Iesu yn dymuno defnyddio rhywun fel Pedr hyd yn oed. Un oedd wedi ei wadu fe, un oedd wedi cefnu arno fe I fwydo ei braidd dangos gras yr arglwydd Iesu I ni. Wel heddiw te, mae 2 ddarlleniad gyda ni fel o'n i'n sôn, y comisiwn mawr a hefyd esgyniad Iesu Grist yn actau 1. A y bwriad ydy, a gobaith ydy te, bod y darlleniadau yma yn ein helpu ni I ddeall yn gyntaf pwy yw Iesu a beth mae'n ein galw ni i'w wneud, ac yn ail sut mae modd gwneud hynny. Ond cyn hynny mae Rhys am ein arwain ni yn y darllen ac yn y mawl gyda'n gilydd nawr. Mathew 28, adnod 16 I 20. Dyma'r 11 disgybl yn mynd I Galilea, i'r mynydd lle roedd Iesu wedi dweud wrthyn nhw am fynd. Pan welon nhw Iesu, dyma nhw'n ei addoli, ond roedd gan rhai amheuon. Wedyn, dyma Iesu'n mynd atyn nhw ac yn dweud, dwi wedi cael awdurdod llwyr I reoli popeth yn y nefoedd ac ar y ddaear. Felly ewch I wneud pobl o bob gwlad yn ddisgyblion I mi, a'i bedyddio nhw fel arwydd eu bod nhw wedi dod I berthynas a'r tad, a'r mab, a'r ysbryd glân. A dysgwch nhw I wneud popeth dwi wedi ddweud wrthych chi. Gallwch chi fod yn siŵr y byddai I gyda chi bob amser, nes bydd diwedd y byd wedi dod. Ac actau 1, adnod 6-11. Pan oedd y disgyblion yn cyfarfod gyda Iesu, roedden nhw'n gofyn iddo o hyd, arglwydd, ai dyma pryd rwyt ti'n mynd I ryddhau Israel a'i gwneud yn wlad annibynnol unwaith eto? Ateb Iesu oedd, Duw sy'n penderfynu pethau felly, does rhywun rhaid I chi wybod beth ydy'r amserlen mae Duw wedi ei threfnu. Ond bydd yr ysbryd glân yn disgyn arnoch chi, ac yn rhoi nerth I chi ddweud amdana I wrth bawb, yn Jerusalem a Jwdea, yn Samaria a drwy'r byd I gyd. Yna, ar ôl iddo ddweud hynny, cafodd ei godi I fyny i'r awyr o flaen ei llygaid. Dyma gwmwl yn dod o'i gwmpas a diflannodd o'i golwg. Tra oedden nhw'n syllu i'r awyr yn edrych arno mynd, yn sydyn, dyma 2 ddyn mewn dillad gwyn yn ymddangos wrth eu hymyl nhw a dweud, chi Galileaid, beth ydych chi'n wneud yma yn syllu'r awyr? Mae Iesu wedi cael ei gymryd i'r nefoedd oddi wrthych chi, ond yn union yr un fath, ac y gwelwch chi'n mynd bydd yn dod yn ôl eto. Mae presenoldeb Crist, y sanctau ddyn gerllaw. Dewch plygwch ger ei ffron, mewn dwfn barchedig fraw. Di bechod I
sgogoniant Crist ei hun, o'n cylch lewer chan gri. Felisga sanctae dan, mawr ei ysblander fri. Brawechus yw ei nerth, breswylydd mawr beth. Distewch gan sgogoniant Crist ei hun, o'n cylch lewer chan gri. Distewch cant mae'n erthyr arglwydd i'r, yn symud yn ein plith. Daw i'n iachau yn nawr, gweinyddau ras fel glith. Fe glyw ein hegwan lef, trwy ffydd derbyniwch ef. Distewch cant mae'n erthyr arglwydd i'r, yn symud yn ein plith. Fe glyw ein hegwan lef, trwy ffydd derbyniwch ef. Distewch cant mae'n erthyr arglwydd i'r, yn symud yn ein plith. Ie, o dad, diolch am y gwirionedd sydd yn y can yma, Arglwydd. Ti'n Duw nerthol, ti'n Duw ogoneddus, ti'n Duw sanctaidd. A Arglwydd, diolch dy fod i mor perffaith, mor sanctaidd, bod ni'n rhai sydd yn disgyn yn fyr tro ar ôl tro. Duw, diolch bod ti yn croesawu ni efo breichiau agored. Diolch bod ti'n gwahodd ni i dy bresenoldeb i gael perthynas hefo ti. Arglwydd, gallwn ni byth heiddi hynny, gallwn ni byth heiddi perthynas hefo ti, ond diolch am faint dy gariad di ar ein cyfer ni, Duw. A diolch, Duw, mai yn dy bresenoldeb di, yn dy ddwylo di, dyna di'r lle mwyaf saff gallwn ni fod mewn amser llawn cwestiynau. Diolch dy fod di'n sofran, diolch dy fod ti o'n plaid ni, a diolch, Duw, fod dy gariad di mor gadarn a mor dragwyddol. A felly, Duw, dyn ni'n cyflwyno'r amser yma i ti rwan, Arglwydd. Da ni'n gweddio bydde di'n siarad iddyn ni trwy dy air sydd yn fyw, dy air sydd yn bwerus. A ie, Duw, da ni'n gweddio bydde di'n siarad iddyn ni ac yn siapio ein calonau ni ac yn siapio ni i pwy ti eisiau ni fod yn yr amser yma rwan. Diolch, Duw. Amen. Reit, wel, heddi te, fel o'n i'n sôn, i ni'n mynd i drafod 3 cwestiwn. Y cwestiwn cyntaf yw, pam ddylen ni wrando ar Iesu Grist? Pam gwrando ar Iesu? Yr ail gwestiwn yw, beth mae'n ei ddweud wrthon ni? Beth mae'n ei ddweud wrthon ni ar ôl gobeithio sylweddoli a dylen ni wrando arno fe? Ac yn drydydd, sut allwn ni wneud hynny? Sut allwn ni gyflawni y dasg yma neu'r gorchymyn yma mewn gwirionedd mae Iesu yn ei roi i ni. Maen nhw'n gwestiynau digon syml, ond maen nhw hefyd yn ddigon heriol i ni a yn gwestiynau sydd yn gorfodi ymateb ganddo ni. Allwn ni ddim i gadael nhw fel petai heb fod wedi cael unrhyw fath o effaith arno ni. Yn gyntaf te, pam gwrando ar Iesu? Dwi am awgrymu fod 2 reswm o leia, dyn ni'n mynd i edrych arno heddi, mas o sawl reswm fi'n siŵr, pam y dylen ni wrando
ar Iesu. Y rheswm cyntaf, pan o'n i'n blentyn, os bydde fy rhieni yn gofyn i fi wneud rhywbeth, bydden ni'n aml yn gofyn y cwestiwn pam. Pam y ddylen ni'n neud e? A bydden ni ddim wastad yn derbyn rheswm heblaw am yr ateb oherwydd mod i'n gweud. Oherwydd mod i'n dweud wrtho ti. A wrth i ni edrych ar y Comisiwn Mawr, un o'r cwestiynau ni falle'n gofyn yw, wel, pam ddylen ni wrando a gwneud yr hyn mae'r Iesu'n dweud wrtho ni'n neud. Ac i raddau mae yr un ateb, oherwydd fod Iesu'n dweud wrtho ni, oherwydd fod ganddo fe awdurdod. Hynny yw, roedd yn rhieni fi yn dweud hynny mwyn dangos mae nhw oedd yn dweud. Nid y ffaith bod nhw'n dweud wrtho i wneud rhywbeth oedd yn bwysig, ond mae'r ffaith mae nhw oedd yn dweud. Hynny yw, bod nhw'n rhieni, oherwydd bod y rhieni sydd ag awdurdod drostau yn dweud wrthau. A does dim hyd yn oed rhaid iddyn nhw roi rheswm i fi. Yn yr un ffordd a yr arglwydd te, wel, does dim rhaid iddo fe roi rheswm i ni i wneud e, ond mae rhaid i ni sylweddoli pwy sydd yn dweud wrtho ni i wneud y pethau yma. Pwy sydd i ddweud wrtho ni sut y dylen ni fyw a beth dylen ni wneud neu beidio gwneud. A dyna sy'n bwysig i ni sylweddoli am yr arglwydd Iesu. Mae e'n un sydd ag awdurdod. Mae e'n dduw, mae e'n arglwydd. Mae'n dweud yn adnod 18, rhoddwyd i mi, meddai bob awdurdod yn y nefoedd ac ar y ddeiar. Ewch gan hynny. A felly, dyn ni'n mynd, ewch gan hynny, ar sail pwy sydd yn ein galw ni i fynd. Mewn ambell i ffilm falle neu raglen deledu, fe gewch chi sefyllfa pan dydy rhywun ddim yn adnabod rhywun sydd yn bwysig iawn. A mae'r person yna yn ymateb trwy ddweud rhywbeth fel hyn. Do you know who I am? Wyt ti'n gwybod pwy ydw i? Wyt ti'n sylweddoli pwy ti'n siarad gyda? A mae'r un cwestiwn yn wir fan hyn. Ydyn ni'n sylweddoli pwy yw'r arglwydd Iesu? Pwy sydd yn eu cyfeirio nhw? Pwy sydd yn eu galw nhw a sydd yn dweud wrthyn nhw ni comisiynu nhw i fynd? Ydych chi'n sylweddoli pwy yw Iesu Grist? Yn Colosiaid 1 mae Paul yn dweud hyn am yr arglwydd Iesu. Hwn yw delw'r Duw anweledig. Cyntaf anedig yr holl greadigaeth, oherwydd ynddo ef y creuwyd pob peth yn y nefoedd ac ar y ddeiar, pethau gweledig a phethau anweledig, gorseddau, arglwyddiaethau, tywysogaethau ac awdurdodau. Trwyddo ef ac ei fwy nef y mae pob peth wedi ei greu. Y mae ef yn bod cyn pob peth, ac ynddo ef y mae pob peth yn cyd sefyll. Ef hefyd yw pen y corff, sef yr eglwys. Ef yw'r dechrau, y cyntaf anedig o blith y meirw, i fod ei hun yn gyntaf ym mhob peth. Oherwydd gwelodd Duw yn dda yw holl gyflawnder breswylio ynddo ef, a thrwyddo ef ar ôl gwneud heddwch trwy ei waed ar y groes, i gymodi pob peth ag ef ei hun, y pethau sydd ar y ddeiar a'r pethau sydd yn y nefoedd. Ac felly mae'r Iesu wedi dy greu di, wedi dy garu di, yn cynnig dy achub di. Wyt ti'n sylweddoli fod pob peth yn bodoli oherwydd Iesu, drwy Iesu, fod pob peth yn cael ei ddal at ei gilydd neu ei gynnal gan Iesu, a fod pob peth yn bodoli mwyn Iesu Grist. Dyn ni wedi cael ein creu ei fwy neu mwyn ei ogoniad e. Fe, yn ôl Colosiaid fyna, yw y pen y corff, a'r unig ffordd o gael ein geni o'r newydd, trwy fod yr un cyntaf anedig oddi wrth y meirw. A hebddo fe, dydy ni'n ddim byd, a does ganddo ni ddim byd. A felly mae'n bwysig bod ni'n gofyn y cwestiwn, wyt ti wedi sylweddoli pwy yw Iesu? Pam fod e'n arglwydd? Pam fod gwrando arno fe mor bwysig? Wrth i ni sylweddoli pwy yw Iesu, a ni'n gweld rhagor eto yn Philippiaid 2. Mae'n dangos i ni, fod e wedi darostwng ei hunan hyd at farwolaeth ar y groes, yr adnod 9, mae'n dweud bod e wedi dradyrchafu mwyn a rhoi iddo fe'r enw sydd gyrwch pob enw, fel wrth enw Iesu y plygau pob glin yn y nef ac ar y ddeiar, a than y ddeiar, ac y cyffesau pob tafod fod Iesu Grist yn arglwydd gogoniant Duw Dad. A felly mae Iesu'n cael ei amlygu ni fel yr un bydd pob glin yn plygu iddo fe, a pob tafod yn ei gyffesu yn arglwydd.
Dyw e ddim yn aros yn ddarostengedig fel petai pan ddath ar y groes, mae'n cael ei dradyrchafu. A wedi cael ei dradyrchafu i fod uwchben ac yn bwysicach ac yn uwch mewn awdurdod na neb a phawb arall. A felly mae gan yr arglwydd Iesu awdurdod i faddau pechodau, i gosbi pechodau, i agor y drws i'r nefoedd neu i beidio. Mae gyda fe'r allweddi i farwolaeth ac i uffern. A pen ai ni'n derbyn Crist neu ddim, mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli bydd pob glin yn plygu a pob tafod yn cyffesu ar ddydd Crist. A dyma yn sicr reswm y dylwn ni wrando ar yr arglwydd Iesu. Os nag ydyn ni'n gwrando ar y dydd olaf, bydd Iesu'n dweud wrthyn ni, dwi ddim yn dadnabod di. A byddwn ni'n gorfod wynebu cosb am ein pechod, digofaint Duw ac uffern. Ond os wrandewn ni ar ei laisau, fe gewn ni ein hachub, gewn ni ein cadw, gewn ni groeso ar y dydd ola yna. Tybed beth fydd yr arglwydd yn dweud wrthoch chi? Wyt ti'n sylweddoli te? Wyt ti wedi sylweddoli pwy yw yr arglwydd Iesu? Brenin brenhinoedd ac arglwyddi. Yr ail reswm te, yr ail reswm dros wrando ar yr arglwydd Iesu. Y rheswm yw oherwydd fod e'n dda, fod ei bwrpasau yn dda, fod ei gynlluniau fe yn dda, ei ewyllus yn dda ac yn gyfiawn. Mae'r cyfan mae'n ei wneud daioni ac ein lles ni. Wrth edrych ar y newyddion ar hyn o bryd, un peth sydd yn ynharo fi yw fod lot o bobl mewn awdurdod yn cael eu cwestiynu ar hyn o bryd. Mae lot o gwestiynau yn cael eu taflu tuag atyn nhw ynglyn â'r ffordd maen nhw'n defnyddio eu grym nhw, eu awdurdod nhw, a ydy yn llesol. Mae pobl yn cwestiynu y llywodraeth a'i penderfyniadau nhw. Ydyn nhw'n gwneud y penderfyniadau cywir ac lles pwy. Yr un peth yn wir am Donald Trump ac am hyd yn oed y WHO. Mae yna lot o gwestiynau. Ydyn nhw wir yn gwneud penderfyniadau da, cywir, sydd lles y bobl. Wel, ein cysur ni gyda yr arglwydd Iesu yw gwybod ei fod e'n gwneud pob peth ein daioni ni, ein lles ni. Mae ei fwriadau fe, ei wyllus ei ffyrdd fe yn dda ac yn gyfiawn. A mae Crist yn dymuno i ni brofi llawenydd, heddwch a rhyddid. A mae wedi mynd i bellteroedd, neu falle gallech chi ddweud i ddyfnderoedd mwyn darparu hynny ni, trwy fynd hyd at y groes. A ni wedi profi rhywfaint falle o'r teimlad yna o fod yn ynysig yn yr wythnosau diwetha yma. Ond mae Iesu wir yn gwybod beth yw ei fod ar ei ben ei hun, pan oedd e ar wahân i'w dad nefol ar y groes, mwyn i ni gael cwmni'r arglwydd am weddill ein bywydau ni. Cafodd Iesu wrthod mwyn i ni gael ein derbyn. Cafodd ei gosbi mwyn i ni osgoi digofaint a cosb Duw. Buodd e farw mwyn i ni gael marw i bechod a byw iddo fe. A dyna pwy yw ein harglwydd ni. Un sydd mewn awdurdod, ond sydd drwy ei awdurdod yn ein caru ni ac yn ein achub ni. Sydd yn parhau i dirnasu ac i arglwyddiaethu yn dda ac yn gyfiawn nawr hefyd wrth gwrs. A dyna gysur yw wybod fod Crist yn teyrnasu ac yn teyrnasu yn y fath ffordd. Mae Spurgeon yn dweud, power in the hands of some people is dangerous, but power in the hands of Christ is blessed. Oh, let him have all power. Let him do what he will with it, for he cannot will anything but that which is good and right and just and true. A mae hwnna mor wir am ein harglwydd ni. Mae e'n dda, yn gyfiawn, yn eirwyr, a mae e'n ein caru ni. Allwn ni ymddiried yn ddo fe. Ac felly, gan ein bod ni'n gwybod pam ddylen ni wrando, mae'n mynd â ni ymlaen i'r cwestiwn nesaf. Beth mae'n ni ddweud wrthyn ni i wneud te? Os ni'n gwybod y dylen ni wrando, wel beth mae'r arglwydd yn ei ddweud? Wel, yn gyntaf, rhaid i ni ddeall fod Iesu'n siarad fan hyn gyda'i ddisgyblion, rhai sydd yn ei adnabod yn ei garu fe ac wedi ildio iddo fe yn barod. Ond os nag ydyn ni'n adnabod Iesu, rhaid i ni gymryd cam yn ôl. A mae rhaid i ni ddechrau drwy edifarhau, troi oddi wrth ein hen ffordd o fyw, oddi wrth ein pechod ni,
a dod a chredu'r efengyl troi at yr arglwydd Iesu. Mae'n dechrau gyda derbyn Crist yn arglwydd a gwaredwr. Rhaid i ni wneud hynny a ystyried a dyn ni wedi gwneud hynny cyn dechrau meddwl am sut i fyw i blesio'r arglwydd Iesu. Ond yn y darlleniadau ni'n edrych arno heddi, ni'n gweld fod Crist yn gorchymyn i'w ddisgyblion i wneud rhywbeth, a mae'n siarad gyda'i ddisgyblion. Mae hwnna'n bwysig bod ni'n gwahaniaethu. Ond beth yw y gorchymyn hwnnw te? Wel, y gorchymyn yw i fynd. Felly y cam cyntaf yw dod at Crist, derbyn Crist, ac yna yr ail gam yw i fynd. A mae'n dweud yn gyntaf te, hewch gan hynny. Mae gwaith i ni wneud, mae tasg i ni, mae comisiwn ar Gristnogion, mae gorchymyn, wrth gwrs hefyd, bod rhaid i ni fynd a dweud wrth eraill am yr arglwydd Iesu. Mae'n ganddo fe bwrpas i ni felly. Hynny yw, nid yn unig i adnabod a mwynhau a gogonefu Duw, ond hefyd i fynd. I fynd a tystiolaethu amdano fe, byddwn ni'n gweld mwy o hynny mewn munud. Ond mae lot o bobl yn dweud fod y tystiolaethu mae Crist yn sôn amdano yn actau 1 yn dechrau adre fel petai. A nid bod hi'n anghytuno gyda hynny, ond mae'n bwysig deall mae nid dyna ble mae'r disgyblion yn dechrau. Yn actau 1 ni'n clywed Iesu'n gorchymyn iddyn nhw i ddechrau yn Jerusalem. Ond mae'r angylion yn ei galw nhw'n wir Galilea. Felly, dyn nhw ddim yn dechrau o adre, maen nhw'n dechrau yn hytrach yn lle ddigwyddodd y cyfan. Maen nhw'n dechrau lle buodd Iesu i farw, a lle gafodd ei atgyfodi eto. A mae hwnna'n bwysig bod nhw'n mynd i'r lle y fan honno groesoeliodd y bobl Iesu Grist, a mae'r cynnig yn mynd i'r un bobl. Mae'r cynnig yn mynd i'r bobl groesoeliodd Iesu, fel ni'n gweld yn Araith 4, mae'n dweud yn glir wrthyn nhw, chi groesoeliodd Iesu. Ond i'r un bobl yna, mae'n nid jyst yn cyhoeddi fod Crist wedi cael ei ladd ganddyn nhw, a bod nhw wedi croesoelio arglwydd y nef, ond fod maddeiant ar gael gan yr arglwydd hwnnw. A mor rhyfeddol yw hynny fod maddeiant ar gael i'r rhai sydd wedi achosi fod Iesu ar y groes. A mae hynny'n wir i ni hefyd, mae'n cynnig hynny i ni. Yn ail te, gwnewch ddisgyblion a tystiolaethu. Mae'n dweud yn Mathew, gnewch ddisgyblion, a yn actau 1 ni'n gweld ein bod ni i dystiolaethu. A mae'r term gwneud disgyblion yn un diddorol. Felly bod chi wedi meddwl, pam ddim dweud gwnewch Gristnogion mas o bobl. Ond mae'n pwysleisio i ni ac yn dangos i ni, mae nid ni sy'n gwneud y gwaith o achub y neidiau. Ond ein gwaith ni yw yn gyntaf te i dystiolaethu. I fod yn dystiolaeth am yr arglwydd Iesu, beth i ni wedi profi, beth i ni wedi ei weld. Yr un peth ar disgyblion wrth gwrs. Am ei berson am ei waith, beth maen nhw wedi gweld amdano fe yn y Beibl, yn yr ysgrythurau, beth maen nhw wedi gweld o'i weithredoedd ac hefyd o adnabod yr arglwydd Iesu yn bersonol. I tystiolaeth nhw te. Yn ail wedyn, gwneud disgyblion. Wrth i Grist dynnu pobl ato fe'i hunan, mae ganddo ni'r fraint wedyn o'i dysgu nhw a dangos i bobl beth mae'n olygu i fod yn wir ddilynwyr Crist. Mae'r broses yna o wneud disgyblion yn waith i'r eglwys, i ni. A mae hwnna'n gymaint o fraint nag yw fod Crist wedi trefnu, fod ein bod ni'n cael bod yn rhan o ddangos i bobl a dysgu bobl beth mae'n ei olygu i fod yn Gristion, i fod yn ddisgybl. Ac i wneud hynny trwy ddangos iddyn nhw a dysgu nhw beth mae Iesu Grist yn ei orchymyn a'i esiampl ei ni yn y gair hefyd. A dyma sut mae gwneud disgyblion, meddwl Iesu, yn gyntaf trwy ei bydyddio nhw. I wneud yn gyhoeddus yr hyn mae'r arglwydd wedi wneud yn y galon. Mae un diwynydd yn dweud hyn. In the name, felly cael eich bedyddio in the name, yn golygu, yn cael ei gyfieithu yn llythrenol into the name, implying entrance into an allegiance. Mewn geiriau eraill, ni'n ymrwymo i Grist, yn gyhoeddus, yn dweud dwi'n perthyn i Iesu Grist, yn troi o fod oddi wrth Grist ac ar wahân i Grist, i fod yng Grist ac ar ochr Crist.
ac felly ni'n perthyn iddo fe o hyn allan. Yna, i ni i ddysgu iddyn nhw gadw'r holl orchmynion roddodd Iesu iddyn nhw. Ac wrth baratoi, mae rhaid i fi fod yn onest, oedd hwnna wir wedi'n haro fi. Tybed ydy'n pwyslais ni yn anghywir ychydig bach, neu bod ni'n pwyso un ochr yn fwy na'r llall, yn bod ni'n pwyso ar weld pobl yn datgan yn gyhoeddus eu bod nhw'n perthyn i Grist, ond falle yn esgeiluso y dysgu yma a gweld a dymuno gweld pobl yn ufuddhau i'r arglwydd Iesu, gweld pobl yn cadw ei orchmynion gweld pobl yn dwy'n ffrwyth ac yn cael ei sancteiddio. Felly ni weddio beth hyn yn wir amdano ni wrth i ni fod yn ddisgyblion sy'n gwneud disgyblion, yn bod yn esiampl ni, yn esiampl o rai sydd yn dilyn Iesu Grist. Nid jyst yn datgan Crist yn arglwydd, ond yn ei ddilyn fel arglwydd a gwaredwr. Dwi'n credu fod gormod o bobl sydd â disgwyliadau a bod nhw'n meddwl yn anghywir am beth yw Cristion yn ein dydd ni. Maen nhw'n meddwl fod Cristion, os ych chi'n Gristion, fod chi'n mynd i lwyddo yn y cwbl chi'n ei wneud hyd yn oed ar y ddeiar, ac bydd dim byd drwg yn digwydd i chi ar y ddeiar. Ond nid dyna mae Iesu'n ei ddweud, os rhywbeth mae i'r gwrthwyneb. Beth mae'n dweud yw gwyn eich byd chi os bydd pobl yn eich erlyd chi. Hynny yw, neu pan fydd pobl yn eich erlyd chi. Disgwyliwch gael eich erlyd, disgwyliwch bydd pobl yn eich cysau chi, disgwyliwch bydd rhaid i chi roi eich crys chi rhywun arall a mynd yn milltir ychwanegol i rhywun arall. Disgwyliwch y bydd bywyd yn galed ac yn anodd ar adegau. Mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli bod Crist yn dweud hynny wrthon ni. Mae dyna yw bywyd Cristion, y byddwn ni yn cario ein croes ni ac yn dilyn Iesu Grist. Fod yna waith i'w wneud. A bod yna ddioddefaint hyd yn oed wrth i ni gael ein puro yn sancteiddio mwyn bod yn berffaith a bod gyda Christ rhyw ddydd. A felly os i ni yn gwrando ar eiriau Iesu Grist, byddwn ni'n gwybod beth mae Crist yn ein galw ni i wneud a sut mae'n ein galw ni i fyw. Os i ni'n anwybyddu gair Duw, byddwn ni'n gwneud yn fach o yr hyn mae'r arglwydd yn ein galw ni'n wneud, a byddwn ni'n cael sioc a siom pan byddwn ni'n sylweddoli fod falle rhai pobl wedi bod yn gelwyddog wrthyn ni a fod bywyd ddim yn fel i gyd. Ond sylweddolwch fod pob peth sydd yn digwydd i ni yn unol â gair Duw. Ond ar yr un pryd, mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli fod yr hyn mae'r arglwydd Iesu yn ein galw ni'n wneud, hyd yn oed trwy ddioddef ein lles ni. Pan o'n i'n ifanc, pan o'n i'n blentyn, ar adegau byddwn ni'n mynd i Gaernarfon ar ddydd Sadwrn i siopa neu beth bynnag. Byddwn ni'n mynd i lefydd fel y llefydd clasurol fel Ethel Austin ac hefyd i Woolworths i gael pick and mix falle weithiau. Ond oedd e'n anhygoel, oedd e ddim fel pick and mix heddi, lle chi'n cael rhyw wal fach gyda chydig o ddewisiadau. Os chi'n cofio, rhaid i chi fi oedd yn Woolworths, oedd rhyw fath o ynys fawr o'ch chi'n gallu cerdded o'i gwmpas rhan fwy amser mwyn cael pick and mix. Wel, wrth i ni ddod at yr arglwydd Iesu, mae'n bwysig ni yn sylweddoli allwn ni ddim trin yr arglwydd fel pick and mix. Bod ni'n dod at yr efengyl ac yn dweud, wel, fi'n hoffi'r darn am gariad a maddeiant ac am y nefoedd a mae'n dda bod ni'n gallu gweddio pan ni angen help a fod Crist yn ein cynnal ni. Ond dwi ddim mor siŵr am y busnes pechod ac ildio'n llwyr iddo fe a cario ein croes ac gorfod i fyddhau iddo fe. Sa'n siŵr am y darnau yna. Wrth i ni ddod at Iesu, i ni'n dod at un sydd yn cynnig y cyfan neu dim byd, all or nothing. Ni'n dod ac ni'n dod o dan ei arglwyddiaethau fel ein arglwydd a'n gwaredwr ni. Nid just yn dewis beth i ni moyn. Nid fel yna mae'r arglwydd Iesu yn gweithio, a nid dyna beth mae'n ei gynnig i ni, bod ni'n cael dewis beth i ni moyn. A felly sylweddolwch wrth i ni ddod a derbyn ein bod ni'n dod yn ddinasyddion ei deyrnas e. Fe yw ein brenin, fe yw ein harglwydd ni. A mae amser yn dod yn mywyd unrhyw berson ifanc pan maen nhw'n dechrau cwestiynu yr hyn mae rhieni nhw'n dweud wrth i nhw'n wneud, fel mynd i'r gwely ar amser penodol falle ni,
peidio gwylio'r rhaglenni teledu yma neu beth bynnag. A fel arfer maen nhw'n dechrau gofyn, wel pam bod fi ddim yn cael gwneud hyn, pam bod fi ddim yn cael gwneud y llall. A falle bod chi wedi profi hyn, y rhiant yn dweud, wel fy nhi, fy rheoli, my house, my rules. Ac i raddau mae hwnna'n yn ddarlun i ni o y ffordd mae'r arglwydd Iesu hefyd yn gweithio. Os i ni'n dod ac yn dod yn eiddo Crist, rhaid ni sylweddoli, ni'n dod hefyd yn rhan o'i deyrnas fe yw ein brenin ni nawr. Ac felly, his house, his rules, ei deyrnas ei reolau fe. Ond beth fel ni'n dweud yn gynt, beth sy'n rhyfeddol yw fod y rheolau yma a'r canllawiau a'r gorchmynion, y cyfan mae'r arglwydd Iesu ni ddweud wrthon ni, daioni ni, ein lles ni. Mae'n dangos i ni fod yr arglwydd yn gyfiawn, yn dda, yn gariadlon ac yn garedig, yn raslon. A felly ni'n cael ein gorchymyn i fynd, i wneud disgyblion ac i dystiolaethu, i gadw'r holl orchmynion mae Crist wedi roi i ni, ond ni'n gwneud hynny gan wybod fod y cyfan daioni i ni. Mae yna lot o adegau yn y mywyd i lle dwi'n gallu edrych yn ôl a gweld hyd yn oed mewn adegau, neu'n enwedig mewn gwirionedd, mewn adegau lle dwi wedi dioddef, fod Crist wedi bendithio a fod Crist wedi sancteiddio, a fod Crist hyd yn oed wedi defnyddio a dod â bendith i fi ac i eraill drwy'r cyfnod yna. A mae hwnna'n dangos i ni fod rhaid i ni ymddiried yn llwyr yn yr arglwydd, ymddiried fod e'n gwybod yn well. Ond os fyddwn ni'n gadael y cyfan yn fyna, dwi wel na fe, chi'n gwybod beth i wneud, ewch ati i wneud fi'n siŵr y byddwch chi'n teimlo'n ddigon, yn gwbl ddi-ymadferth yn helpless. Ond mae hwn yn dod â ni at y cwestiwn olaf, sef, sut allwn ni wneud yr hyn mae Crist yn ei orchymyn i ni ei wneud? Yr ateb syml ar y dechrau yw drwy nerth yr ysbryd glân a ganfod Crist gyda ni. Mae tair adnod hyfryd yn y darlleniadau dwi eisiau edrych arnyn nhw. Yn gyntaf, Mathew 28, adnod 20, ac yn awr yr wyf fi gyda chwi yn wastad hyd ddiwedd amser. Ac yna, adnod 5 yn actau 1, oherwydd adŵr y bedyddiodd Ioan, ond fe'ch bedyddir chwi ar ysbryd glân ymhen ychydig dyddiau. Ac yna, adnod 8, oherwydd fe dderbyniwch nerth wedi'r ysbryd glân ddod arnoch, a byddwch yn dystion i mi. A mae'n mynd ymlaen i sôn yn Jerusalem, Judea, Samaria ac hyd ddiwedd y byd. Mae'r adnodau yma yn yn atgoffa ni fod y Cristion byth ar ei ben ei hun, ond hefyd mae'n dangos i ni nag oes rhaid i ni fyw bywyd yn ein nerth ein hunain. Mae yna un sydd yn byw yn preswylio arno ni ac sydd yn ein nerthu ni. Mae'r adnodau yma'n dangos fod yr ysbryd yn preswylio yn tabernaclu yn y Cristion. A mae nerth Duw ar gael i ni. Mae nerth Duw ar waith yno ni ac yn gallu ein trawsnewid ni, yn gallu gwneud yr hyn oedd ddim yn bosib unwaith, nawr yn bosib. Mae Pedr yn esiampl perffaith i ni o un oedd yn gwadu Crist o flaen ychydig bobl cyn y croeshoeliad a'r peth nesaf ar ôl derbyn yr ysbryd glân yn pregethu dros 2,000 o bobl. Mae'n dangos yn glir fod angen yr ysbryd arno ni. Mae'n dweud fe dderbyniwch nerth a byddwch yn dystion. Fi'n credu bod hi'n bwysig sylwi fyna. Mae'n dweud fe dderbyniwch nerth mewn ffordd mwyn i ni fod yn dystion. Heb dderbyn y nerth, fyddwn ni ddim yn dystion effeithiol. A mae Iesu cyn hynny'n dweud wrthyn nhw i aros nes i bod nhw'n derbyn nerth. Hynny yw, fi'n cofio adegau pan o'n i'n fach, a mae'r un peth yn wir nawr gyda mhlant i. Pan mae'r plant eisiau gwneud rhai pethau, mae rhaid i fi ddweud wrthyn nhw aros am funud ac fe ddoi dy helpu di. Mae rai pethau maen nhw'n gallu gwneud ar ben ei hun, ond mae rai pethau maen nhw angen fy helpu gyda. Ond y reality fyna yw, nid mod i yn rhyw fath o helpu nhw mwyn iddyn nhw gyflawni'r gwaith, ond mewn gwirionedd gallen nhw ddim gwneud y gwaith yna, beth bynnag maen nhw'n dymuno wneud, maen nhw'n dibynnu arno i. Os nag ydw i yn dod ac yn ei helpu nhw, mae'n amhosib iddyn nhw wneud y dasg.
Dychmygwch os bydde Hannah fy merch sydd yn 6 mlwydd oed yn dymuno cael paned o de, a bod fi'n gadael iddi wneud erbyn ei hunan, yn gallu sicrhau i chi bydde fe'n gorffen yn disaster llwyr, a bydde hi mwy na thebyg yn llosgu hunan. Ond, os bydde ni'n caniatáu a bydde ni'n dweud aros am funud fydd o'i ato ti i dy helpu di, bydde ni'n gallu caniatáu iddi i roi y bag te i mewn, a bydde ni'n gallu gwneud y pethau pwysig, peryglus, mwyn iddi hi allu teimlo fel ei bod hi wedi cael rhan a wedi cael rhan yn y gwaith, ond mewn gwirionedd fod y cyfan yn dibynnu ar yr arglwydd. Arno fi. A felly mae'r un peth yn wir gyda'r arglwydd. Dyw e ddim yn dibynnu arno ni. Dyw y gwaith o dystiolaethu ddim yn dibynnu arno ni. Mae'n dibyniaeth ni arno fe yn llwyr, ar yr ysbryd yn llwyr. A felly mae e nid yn bonus i ni, ond mae'n angenrheidio arno ni i fod yn llawn o'r ysbryd mwyn i ni dystio'n effeithiol iddo fe ac i ni fyw bywyd yn ffyddlon iddo fe hefyd. A felly sut dylen ni ymateb i'r cyfan ni wedi clywed? Wel, yn gyntaf, wyt ti'n gwybod pwy yw Iesu Grist? Wyt ti wedi sylweddoli pwy yw e? Ac wyt ti'n ei adnabod e? Wyt ti wedi ildio iddo fe? Ac os wyt ti, os ydyn ni wedi gwneud hynny, gallwn ni eiddoli fe a rhoi clwad iddo fe am ei fod yn dda, yn gyfiawn, fod ag awdurdod yn y nefoedd ac ar y ddeiar, a hyd yn oed o dan y ddeiar. A diolch iddo fe yn ei awdurdod bod e wedi dod a dewis ein hachub ni. Yna, ydyn ni'n sylweddoli fod dod at Iesu yn golygu mynd at eraill. Dod yn gyntaf a derbyn ac yna mynd mas i dystiolaethu amdano fe ac i wneud disgyblion. Bwysig bod ni'n sylweddoli fod hynny yn rhan o yr alwad yna sydd ar ein bywydau ni fel Cristnogion. Mae'n wedi bob un ohono ni. Ac yn olaf wedyn, ydyn ni'n pwyso ar yr ysbryd glân, yn dibynnu ar yr ysbryd i wneud y gwaith yno ni a thrwom ni. Gan ein bod ni adre ar hyn o bryd, o'n i'n meddwl byddwn ni'n rhoi bach o waith cartre i chi, gan ein bod ni wedi'n ynysu rhan fwy yno ni. Beth am i chi ddarllen ar ôl gorffen yr oedfa yma Rhufeiniaid 8, a gofyn y cwestiwn, ydy ein pryd ni, ydy dy bryd di ar bethau yr ysbryd glân? Ac yna edrychwch ar y cysur yn adnod 26. Yn yr un modd y mae'r ysbryd yn ein cynorthwyo yn ein gwendid. Felly diolch i'r arglwydd am ein achub ni, am ein galw ni, ac am ein bendithio ni yn y fath ffordd, ein bod ni'n cael rhan yn y gwaith yma. Ond hefyd i fod yn ein cynorthwyo ni, i fod e'n byw yno ni, ac yn ein nerthu ni wneud yr hyn mae'n ein galw ni i wneud. Wel, nawn ni weddio gyda'n gilydd. Arglwydd, ni'n diolch i ti am gael adnabod ti. Diolch dy fod ag awdurdod i faddau pechod, ac yn galw ni i fod yn dystion i ti. Diolch am y fraint yn arglwydd o gael dy adnabod di fel arglwydd a gwaredwr. Maddau ni arglwydd mor aml i ni wedi syrthio'n fyr yn y dasg yma o ildio'n llwyr i ti ac i fyw fel rhai sydd yn ddisgyblion, sydd yn gwneud disgyblion. Plis helpa ni arglwydd i dy wasanaethu di yn ffyddlon. Plis llenwa ni yr ysbryd glân. Plis cynorthwyo ni yn ein gwendid a defnyddio ni gogoniant i dy enw mawr. Ni'n gofyn hyn felly clod a mawl i dy enw di. Amen. Wel, i ni'n mynd i ganu nawr gyda'n gilydd i orffen a canu mor hyfryd yw enw Crist Iesu. Ti oedd y gair yn y dechreuad, un a Duw yn yw'r sydd ffri. Dogoniant cudd mewn creadigaeth, yn eglur na
mesuran o hwn. Does dim asau